Okay, software download dan ding cu pakhat khat website ah kan feh ding. Website ta khi, hinah khi tu ṭhimnak ah TeamViewer khi kan download ding a si le, hinah download here tinak hmun ah kan hmet ding, kan hmet a si le. Aw, hitin a suak ding. Hitin a suak ding i, cucu hinah te khi a hming a um, TeamViewer timi a hming a um. Cule hinah lamah kha app pawl, cule hinah lamah khi a phunphun a um ding hi. A phunphun na hmu ding, na hmuh khal le na download dingmi na file na duhmi cu himi a si, a hming khi zoh awla, himi khi zip file te a si. Khami hmai kiang te ah khi download tinak hmun ah na hmet ding. Download na hmet ding. Download manager na nei a si le hitin a lang ding. Download manager na nei lo a si le hinah na hmet hnu khi hinah a tanglam te ah khin na file na download mi te na hmu ding. PowerDirector 15 khi ziangtin kan hmang ding timi kan zoh ding. Kan install cami khi software himi te si. Voi hi kan hmet ding. Tin a lang ding. Cule full feature editor tinak hmun te pei hi kan hmet ding. Okay, tin a lang ding. Cule kan edit duhmi kan zuk pawl kan hawl ding. Hinah khi input media, media folder, folder in kan hawl ding. Screenshot. Screenshot. Okay, tin suak ding kan zuk pawl khi hi a si. Cucu pakhat tete kan dir ding. Na rang kan thawk ding. Tin, ret ding, kan dir ding, cule, okay, kan ret ṭheh zo, kan zuk tuah duhmi pawl khi kan ret ṭheh zo. Cule hinah lam te a sir te ah khi kan hmet ding, title tiah khi kan hmet ding. Khuimi kan hmang ding ti si le, himi te kan hmang ding. Okay. Himi te kan hmang ding, kan dir ding. Double kan click ding, voi hnih. Hinah khi ca na ngan duhmi kan ngan ding. Cule kan play san ding, ziang vekin a um ding. Kha, khatin a um ding. Okay, kan hmet ding. Cule title pakhat kan dir sal ding. Vai hi kan hmet ding. Hinah khi ca pakhat khat kan ngan ding. Hinah kha khi kan ngan sal ding. PowerDirector install dan le a hmang dan timi te kan tuah ding. Himi khi cafang khi tum deuh seh. Cafang khi malte tum seh kan ti si le 422 hrawng kan ret ding. Na kan dir ding. Himi te cu Ok. Tin, kan ret ding. Na lai hrawng ah kan ret ding. Cu himi khi effect kan dir ding. Effect khi nangmi kan khuimi bik kan hmang ding ti si le. Ok, khami kan hmang ding. Cule hinah kan hmasa ding, khuimi bik si kan hmang ding ti si le. Himi khal khi, oh, himi cu himi te si seh law. Ok, khatin a lang ding. Cucu a si. Ok, save kan hmet ding. Yang vek a cang, kan zoh ding, kan phun san ding. Ok, khatin a thok ding. Khatin a thok ṭheh hnu le khi yang si kan tuah lala ding ti si le. Ok, himi khi kan zuk pawl khi pakhat le pakhat tong awknak khi na style deuh in suak seh timi kan duh a si le hi a phunphun a um. Yang ti si, yang ti si. Oh, hiti kan dir ding, a tlun ah kan ret ding. Kan duhmi tete khi kan dir ding. Cule hinah khi kan ret ding. Zate cu kan ret lo ding i nangmah i mawi na ti zawng khi na tuah ṭheh ding. Pakhat khat na duhduh na hril ding i mawi na timi zawng hi a phunphun a um, effect khi an tuah ciami a si i transition. Cucu kan dir ding. Tin kan dir ding. Tin mawi seh, style tete in tong aw seh timi kan duh ruangah himi tete kan tuah ding, kan ret ding. Oh, khati tete in ra ding. Himi khi tin siseh. Hi khal khi a tlun lam in zit seh. Zit thotho seh. Oh, khati in ka tuah vivo ding. Himi khal khi a tlun lam in zit seh. Sir lam ten siseh. A cemnak cu ziangtin kan cemter ding ti si le khi cemnak lam cu pakhat khat kan duhduh kan lak ding i a cemnak cu himi ten kan cemter ding. Ok. Kan zoh san ding maw, yang vek a bang ding. Aw, khatin mawi tein a lang ding. Cucu a si. Cule hla a background hi hiti cu khi zianghman a suak lo ruangah background hla te pakhat khat kan lak ding. Himi hinah te ah kan hmasa ding. Cule hinah import media kan feh ding. Import media file ah kan feh ding. MP3 na neimi pakhat khat kan ret ding. Ok, himi khi MP3 si hla. Ok, hinah tla ret thei, hinah tla ret thei, na duhduhnak ah na ret thei. Ok, kan phunsan ding. Na ra ding. Cucu hitin a si, himi le na title na nganmi le na zukpung pawl khi a kop aw lo ruangah khi na kop duh si le, ziangtin na tuah ding ti si le, khi hinah khi mouse khi hmet awla tin a zaten select pek ṭheo. Cule a tlunah khi mouse khi hmet sal awla tin dir aw. Aw, khatin a tong aw cia ding. Kan phunsan ding. Himi khi na datpung pawl khi rei deuh in, rei deuh lang seh ti na duh si le, himi na duration ah khi minute 10, cule hinah kha khi hmet awla, duration ah khi minute 10 tiin na zaten na tuah ṭheh ding. Ok, cucu a si. Himi khi a hla khi a ring tuk ti na ti si le, ti na dir ding. Hinah lam khi tanglam ah ti na dir ding hi a zum ten maw? Kan phuan ding. Ok, a hla aw khi zianghman suak nawn lo. Na dir sal ding. Ok, a hla suak sal ding. Cule hinah khi ziang si ta. Aw, hinah khi effect kan tuah ding. Zoom in, zoom out. Kan dir ding, kan dir ding, effect khi na duhduh hi, himi khal khi na duhduh na hmang thei. Effect khi um cia, star ZZ, mawi ZZ a um cia. Cucu na duhduh khi si na hmang ding. Mawi na timi zawng khi na hmang ding a si. Ok, kan phuan san ding. Ziang vek a bang pei maw? Cucu na hla khi a sau tuk. I, hinah lam khi na ṭul nawn lo le khi a tlunah voikhat hmet awla, cule himi khi na dir ding tiin. Ok, na dir ding. Cule hinah khi kaihci te a um cia. A si lo, kaihci si lo. Fix, split, split tinak ah khi na hmet ding hinah tiah. Cule hinah khi right click na hmet ding, remove na hmet ding. Ok, um nawn lo. Cucu a thawk in kan phuan sal ding. Hinah khi Himi ṭheh si le produce ah na lungkim na ti si le produce ah na hmet ding. Produce ah khi production MPG 4 khi.